Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnok chari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang nifu mari suba tangka asomda punsibasu masana thongbani ga khanjaduna laizana fazana chakibaduda haurani haibagi mawongda yam bit leina chaktu chanaba honai ahanba chakhomdu chabaga punsibadu khangpre khangi thum yakpaduda yam thuna sairaga kut yotli aduga ising glass tuma gra thakchilaga table mathaktuda khangtham thami as thum kuyakside madi kamaina charamgani kimtaga haidine masingangse mani ising thaklidudi thum yakpagi warangani wahai si hairaga punsibadu fuk hogalaga makuttu hamdui aduga machinda sarup soli chak thongba takpiba mi hanatki thum thakpadu aini yenghalineba khangnina madu angangdo wahai si hairaga punsibadu makutu tawal amana taithokna moyi kada yam thuna lai laizagi manaktuda changsilaktuna tapna famthai laijasu punsiba famlaklibadu khangi adubu yengsinade tumina lei punsiba su laijada haifit yenglaga thumya ko henjangdu kamai charino laijasu mong hadana sumkhum lai hawbagi charini punsibadu mamittu khanglaw lakthoklaga hawramani fazana thum yakladi yae ko khaiba yadro mayansu haiduna chak thongba taklibani gaina aina thum hangini yare hairaga thaklini aduga thong ngakta laijadu punsibagi pakum pidi nokfetti tawi punsiba su laijada mamittu faini yenglaga nasado kem tawdrabo laijasu tamlap khumlai tawdre gari tonglubagira khangde kokse kitang dingawbugum tawi fareda kem tawdre oh adudi potharaga leyu tv yenguranu sida sumai lege dada phamungda pathabiruro punsiba sui kan kanadana satkhum la e aisi sida nangina nakta dum pathagida sofa sida nungairida ai phamungda oina leirage dudi asi hairaga laijidu fukhawgat ke tawi punsiba sui pa pakhatna laijagi makhuttu khangpa phai laijasu mamai du leithoklaga punsibana fariba khuttu de yengi aduga punsibada mukyen khala e punsibasu taru pangliba mit aniduna laijada chatkino haibagum yengduna lerambadu ubada laijasu mit yengdubu nathairam khongthangdu thangdukduna chatpa ngamde magi dadada yengliba mit yengdu aduma khongdana makoktu sofaduda ngatharaga mamaidu punsibada onsilai punsibasu laijada adumak yengi ashumna amuk mitfam hongnada yengnabasina thamoi anima khangte tethai nungda lainariba maridu mapan thoraktuna thamoi anima amana amabu sakhangningbasu yaudaba natte ikai tibi nujagi mapok oibana laijadi machi lengde adubu punsibadi thamoigi wakatu taba ngamsilaktra male laijagi mana khajik changsilai tan kai bahai gadra punsibagi wakat taramdai talaktuda punsibagi phone du sukolai kolakpagi ring makol tuda anidu khangpre khangi laijasu gyan khangta tai mamaidu satnon thaki punsibasu khangan handoi adubu laijagi makhutudi thadokte makhut namana pocket te yauriba phone du lakthoklaga kolakibadu kananu yengi chawbo oirambaduda satpai khalaga nakongdu thami hello kaka chawbudu pakhalab haire sana laija doctor da bukari haisibu kamaina tawrage hoi kaka mahak yauri kaisum tawdreda hojiti yumda hale kaisum thoidokpa tawdrabo doctor na kari hairake punsibadu laijada khangyengi aduga wa sathaidu kaka mahak paibiu ai kenumta hangi asi hairaga laijada amuk yenglamnaga laijagi makhutu tapna thadoklamnaga fukhawgalaga chabuga wari sanaraga thoki laijasu punsibada cheptharaga yengladuna wakalda sukhali dada kaigino nangna suk yamna magul lerise sathiba manbana tawduda kharomdagino khangde aigi wakalsida lemna nushiba masi halisa kaigino dada aibu warobiganu ko dada na aigi dama khotna biba ai punsigi kaujar aduga dada gi lamansu mapoksimagi singba ngamlaroi aina dada bu nushirabasu aina matik chadabana nanakta lingdana leiba ngamloidori kaisu leitabi ai amana dadabu mina hanthana yengbikini khanbada ai wakalse yam waye dada aduna dada ai yamda hankrage babagasu wari fazana sanakre dadana thingba ngamloidaba mongda haikibani nangi minusi mi yengna aibu phajin bigano aigi khongse thangduna chatpa ngamhan biu ka dada
Asomdasu punsibadu mayai kada thariba sofaduda masadu gyan tana tingthoklaga tumladuna wari sanari. Kaka hoidi chak charaba natro? Chare. Adu sana ibemagidubu doctor na kari hairakano? Punsibasu sorama sangna hondoklaga tablap hairai. Kaka, mahagise chaba thakpa matam naidre. Chakau sui. BP su low oire. Aduga kahena wakal khanjile. Depression form tawba hore. Wakal nungai na thambiyu yari makhaidi mana nungai roidaba thabak tawbigano sa haire kaka. Chawbudu tumina lei pakhum pifam khangde punsibasu makha tarai. Kaka, aisu gyan tadre. Mabu wakal nungai naba kari tawgadabano khanfam khangdre. Thabuk mayam siga aina mabu sena duna laithokpasu yaroi. Kamdawni adude. Depression sidi perani. Aisu haifam khangde sana. Matam khara yumda mayamga lainaba hairasu. Yumduda lainariba fibamduda ai mabu thadokningde. Aduna muk hena sokchankini. Mathanta sum lairadi hena sokchinkini sana. Aduni kaka. Numit 10 mukti yumda pakna lairoi. Masa kushon sida mabu puduna chatpasu yaroi. Aikoina ama ma chatkhrasu numit 5 ni di yum sida maga laiminanaba mi ama lairadi nungaidoni. Laizagi manaw nupi ama laikhibadudi ningthem tharaga laholusira. School kabani nungairoida kaka. Babana yumda oina laona hairakani. Chawbusu gyan tadre tumina laikhre punsibasu makha tarai. Aikoi ansugadi yam chanajabani. Luhongla matung chakauba faw laiminabada fazana harau harau adum lei. Chawbusu ansu palakpaduda gyan khangta tai. Adudi ansugana dom chagado nong nini sida lainaba haikrasiro. Ita thazadana chawbuna hairakliba wadu tabada punsibadu tumnambadu fukhawgalaga. Hoi, yai kaka, ticket kakro. Hayeng muk changlo na haikro. Kaka, ay ansida call torge. Ansula di nungai jarani. Hoi, yam kuina laibadi yaro. Yumdo yam kuina thadokpadi nungaiti. Hoi kaka. Pare, nang phone thamo. Ay call amta tawkhige. Hoi kaka, thamlage. Asumna phone thamnakre punsibasu sorama sangna hondoklaga amuk longna tumthai. Ansula di laizagi wakalse. Soidana khangdokhangi. Magise aibu nungshibadi yam male. Jinba nushidi hairasu khambaliba thamoidudi nungsi haiba natrane. Ai khaki wakal nate. Ikoi leishembana so hairiduni. Aina khalise soidana chungani. Laizana aibu soidana nungshirangani. Adubu hospital dagi halakpuga channel ama hongkrin tawshe. Magi thamoidudi aibu nungshibu pharamdragana kamdauba. Aina sawam thokro. Ai sawgadra. Saude, waraude. Nungshidragasu pentoklage. Aina maram oiraga magi punsina angaubigumna leigadabagi saru. Nanaktagi khaziklapna leiraga nangi nataw yenglaga ai penjage. Wakal kana punsibadu sofaduda tumthokre. Chawbusu call tawraga lansinluga wari sanare. Numit 5 ni 6 ni Bangalore changaknaba haikre. Panthaba tawdana ticket kakre. Laijasu diary yengna tumtharure. Numidang wairamdu mit singlai. Sofadudagi tapna hogatli. Thongnau hangdoktuna leiridugi manakta prap changsili. Atya pumba pumamamlaga leirambaduda ingangakna. Numitaram ledana. Akoibada building mayam maina pungan ngalibadu yenglaga machinda tablap amuk soli. Moi saisidi dolan ngaktani ne. Paisa paiba mi ngakta oira male. Lairaba amtabu leitra male. Numitar sibu dadadu boy haudoraktine. Makhada chak thongni jala. Pungna kya takhrajano. Asi hairaga mamittu fatfat laithораktuna wall singduda ko yengi wall clock amata thetpa udabaduda moyi kadagi tapna thorei. Mathakta floor ama stair kafam leiribadu yengkhatlaglaga. Mathakta masu leiri male. Sumaina mathak leibase yam tamnai haibani. Kizaida makhada ina kumlagi. Asi khaladuna laizadu makhada kumlai stair do kumthaba hek loibaga thong ama leiribaduda yam kina changsilai. Laizana changliba room du atai oiramdre chakhumda oirami chakhumda haifet yenglamlaga amuk thorai. Thangnaba kadudi thongdu ngarap leibaduda laizadu changba kire makok tu cheptharaga yenglaga. Manungda mi leibagi waijala thonga silisibo. Changlaroida kizai mai ngalasu phanchung thoradi imau. Aina siamna kirisa kaigino. Asi haina laizadu tapna thorai mayai kaduda punsibana yam nungaina tumbadu ubada thangliba khongthangdu chaplepi.
Mamitu kuptaba makai punsibada yenglaga adumak lay punsibasu longna tumlambadagi mamaidu tapna leithorai punsibana leithorakpaduda laijadu gyan khangta tai mamaidu sat leithoklaga yam thuna chakhumlomda chensili punsibani mitsingba natri yawalibani laijadu punsiba changlakadrana walduda ngaraga tumina leirambadu punsibana sungchang changlaktabaduda chakhumgi thongdu haifet ngasilamlaga punsibana charambagi table mathakta leiriba kondu phengdoi kon phengbadu loiraba matung chaktu se thongba hogatli pung mapan muktaba dwaidu ningthemga chawbaga halai punsibadi mitsingba natri yawalibani laijadu punsiba changlakadrana walduda ngaraga tumina leirambadu punsibana sungchang changlaktabaduda chakhumgi thongdu haifet ngasilamnaga punsibana charambagi table mathakta leiriba kondu phengdoi kon phengbadu loiraba matung chaktu se thongba hogatli pung mapan muktaba dwaidu ningthemga chawbaga halai adu fawa punsibadu mamit singri punsibana tumlaga leirambadu chawbadu punsibagi manak changsilaktuna punsibagi masa nomlaga shana punsibasu mitsinglae chawba leplaga leirambadu punsibadu phukhagali kaka hoi hale laija masangamde haraga nangna sida tumlaga leiraba punsibadu laijabu khangning ningsinglai chawbagi pakham piramdana fukhawgalaga yam thuna chatki punsibagi pakhatchaba mawongduda ningthemga chawbagasu yengnaraga nokhauri punsibasu hathu hathu moigi rumda changlai laija leiramdabaduda punsibadi pakhatkhe yam thuna makhada kumtharai kaka laijadu kada leiramdre chawbasu ngakchanana punsibadi yenglaga ha Tanjaduda chakhumlomdagi kukar kamlakpa makholduda punsibadu mamaidu sat leithoklaga chakhumda yam thuna changlai laijadu chak thonglaga leirambaduda hungatkiba sordu gyan tare haibagum amuktang sangna hontharaga laijagi manakta changsilaklaga makoktu cheptharaga laijada sangna yenglaga nongonda kanana chak thong hai laijasu khangpre khangi mamaidu sat leithorei khangi kanamta haidi chak loire dada kakawai halabo Nasangamdriduda nangna hi pasarido kaigino thorola ningthem loishanengi yani dada ai kes tawdre kaka hoi lao ba hairaga kaka hoi budi hele ado aina haidi nang potharaga sumla yu yadroba aina thongmudu chaba yadrisu ningthemna marai thongjane aina tumningai da nangna chaka thongnaba nang putharoro laijidu mamaidu sat leithoklaga thawa sadana chaktu thina bahonei punsibasu khonglei thuna changsilaklaga laijagi makutu ta fai laijasu punsibada yenglaga Kaino dada kaka hoi kobiro chak chanab torse sidafam aiga ningthemga losilage haibase khra khra inase asi hairaga punsibadu laijagi makutu pairaga chinglaga chairdu da family aduga chakhumdagi yam thuna chenthokhi ningthem kaururaga chaktu thiba khotpa tawraga mayam pulap chaminei punsibagi matawduda laijadu chawbagi mamangdi ikaibada loirabani punsibana yadadana laijadu chak tokpaga moigi roomda pushilai Hidak singdu pijaraga anidu famungda kakhalai laijadu tapna tumthai punsibasu famung mayaiduda khongrai chalaga famladuna wari saba horai hayengdo ansugindom chagalakani laijadu punsibada ngakchanana yenglaga kaido balaktino moise sida leina balaktoira dada nate sumlaktini numit mangani tarukni leiraga amuk hankidoini oh dada pung kya tarage punsibadu fonduda haifet yenglaga taramathoi tari laijadu mamitu khanglaw lakthoklaga kaino asyam thenglami side pung thengbagi wani sidadi yam thengbo oidrida numita ba yam thengbani aga khra khenabani adudi numita famsidi sida tarene nateda adu laija ai wamta haige nanglana di logano laijasu tablapna khomlai Numidang khudingi lairik takpige yam thoidok hendokna hitrasu iba paba thoknaba tumlamba laijadu logna hogalai yam harauna taha ta hairi yaye dada iba khakhairasu yaye adudi heyengdagi horase as ngasidagi adum hause dada nang nasadu warani heyeng torse ai wade haujiktagi horase punsibasu laijana yam harauna tawbaduda phamungdagi fan chongtharaga notebook penga laururaga laijada larik takpi laijana heita punsibana iridugi makhada faireng tureng abc du iribadu yenglaga laijadu sitha no i punsibasu laijana haraujabadu ubada mathamoi penjai
asumna numittu mahawkre mathangi numitni punsibaga chawbagadu chak charaga chatkre laija mathanta lehauba yaroi khaladuna ningthemdu yumda lehawri Nungcthoi ansuga lansilugasu Bangalore thunglare ansudi yorakpaga luggage tu makok thangatlaga laijagi katamna chengkhatki laijasu ansu hoi lae haibaduda moigi kadagi thorakpani ansuna chengkhalakpaga mapa chapchani ansudi yam harauna khangkau kawi inama laijasu harau harau hau idom chahoidi moisagi kada changhaure aidi inama uning mankidana asida chelaine nang lakpase ayam harawi lao makada kumlase as kumlagumse ayam teluza thokige ima hoina makada leresu aidi mathakta laini dachauda haikibani dachongna ayi ka hairam roinama aikhoigi thangnaba kastena hairamani indom chahoi bunaraga nangi kasta mukarasu yabasibu yade ayam teluza thokige aduga pulap kumlase lao inama ayi kada changlase ansuna laijagi makhutu pairaga chingsili anidu roomduda changminarai ansudu mamangdasu laamba oibana ikoi koide luggage tu chain hangdoklaga moina purakpa hensang singdu lokthokpa horai laijasu sofa tuda famlaga ansuna tawrida tingak yengi tanjaduda lansinduga chawbagasu ansugi kada changlai lansinluna ansuwa aigi firolga amda thanamdana luggage tu thanglaga nanama manakta chenkhibani ne wahai se hairaga changlakpani laijasu chawbaga lansinluga changlakpa ubatuda famlambadu fukhawglaga indomja aikhoisu kumlake tawrambani ansunu luzaraga kumsi haibaduda leirambani sofa sida nga fambiyo indomja lansinlusu changsilaklaga sofa duda fami ansuna amo mama nangi firol singje puraga kumlake tawbani nanga ngangnaba ngamjaponteda laijadu tablapna hairai indomja hoina hanbada aisu dum yawardawni laijagi wadu tabada lansinluga chawbagadu khangyeng yengnei ansuna fathanglai inamadi kaidawba lakeba laijasu tablapna khumlai yumda imagi kumon tawni hai adugi babana thoroktaba yaroi hari aduna noiga thokminakrase o ima mopak fitam da hapaktrabo haima ansuwa aidi kawkre hapkidre phiro loishilinena inama mopak fitam da piyuba hoi indomja ngayak famlamo ayam ta lauruge asi hairam naga laijadu moigi kada changlai punsibada call tawi itha thajadana laijana call tarakpaduda punsibasu yam harauna paikhatli hello laija dada mopak fitam ta leitrabo aikhoi kagi upu machaduri yarongani sosu sum yalahubani o adui thamlage asi hairaga punsibagi pakhum ngaidana fatkak thaklaga punsibana hairakpa upudu thong hangdui firol singdu haigalaga yengi upudugi kachin oirapna photo ama frame chalaga leiribadu thengnare laijasu ngakna photo du lokthoklaga yengi masak matau fajabi chinglemna ningthijabi maunupi amagi photo du ubada laijadu mamit kuptaba makai munna yengi ngayak yenglaba matung laijadu photo du pairaga kadagi chenthorai chawbaga lansindugi mamangda utlaga khonjeldu tanik hairai kaka indomja photo si dadagi kananu lansinduga chawbaga su photo du munne yenglaga khangyeng yengnei laijasu amukka hanglai haibiyu kaka lansindu shu tablapna khumlai laija photo du da tariba saktamse atai kanasu nati punsibagi mamani laijadu ingangakna ha yumda leiribi maduna karamba hauzik leiridudi punsibagi apokpi mama nati ahenbagi mamani punsibagi mamadi leikidre lansindugi wadu tabada laijadu makhada ngek famtharaga dadagi ma leikidre haiba